Bokajan East Division Forest Range atum chepatir pi ponsi kedam tang jakhong ni phai troxia ni ada por phai krisia porpen paklangso number adar so rong along Bokajan Range Forest Department atum thengpia rong ke e ajame keding laso sai kedam tang jakhong po ni phai isier ni pen pangcheng ponsi ni phai troxia ni an abangke ke pajut sier ni kaddu ka we forest sai khi do an chirap chitora pet pen ajoksi mesen pen pachun ponlong lo adaba port heng pia klim ke edep pena phimalom so port isi cherok toka phan mai paman ponlo mai long ranger nixon rong hang pen mai ja ponsi aluhia man pen nasing rong hang sakti kendra ic bidya terang silarson rong pi kamal be kaphu kathar pi anparta man pen ke do ke thegi dinga tum chetong dun bangso thengpi arong ke e ajai mek ranger nixon rong hang la pen kachetong dun man pen ke do ke thegi dinga tum pen thengpi arong ke e pon laki poma ajahar tita chap lapen gamari hai hui atheng tisi epon ru pasi mayalong ranger nixon rong hang ahin pen pachini pon sob non ke athak thak e sob fishery teng la ma lang bang wang we dalo non ke chuklem mo we dalo non ke siksa ke tum rat siksa mo ti no chu mo idun mo non pinia bang ta ya non ta kasa ve se tami bjp ya sarkar tum bang matha rat phang ni jinsu pen ma se sang ba ki joi pc non cholok chot pete avelo ke tum ke dakle habit adum chuklem ma son ta velo tuning silom ta klem ta khiti chuklem ta me sok ma si meme ajada chuklem ta meme non la puna tu ta pinan klem lo nempu hai khiti ta klem lo khan khiti klem lo ta memang videmate la mane arwi ka ve pulo la ke thengpi thengprang la bangsu ki pavira joine non ke ave pilmate thengpi thengprang ta ni khang munit tum bukang pen lo text pen ke long ta li maximum ke tum la rong pen ki chok chi le rong so pen ki chok chi fosi la hai na do ko lakadu ka vyasai mesen pensi ingdeng troxi kebra ke thom wana mahotsavik katalon surihini raing kora hini pachun ponlo Bokajan pen anantirang karbing long lai